қалыспа, дайындал, алға! Қазақта әрі күрделі ойындар. Екі сайыстан кері қалсақта бәрі алда деп ойлаймыз. Білекті әрі жүректі сайыскерлер. Бірақ мен өзім жеңем деп ойлаған жоқ, командамның айқай-шуымен жеңіп кеттім. Толағай отбасылар сайысында іріктеу кезеңі. Ешкім жеңілем деп келмейді оған. Ойын соңына дейін жеңіске жету үшін барымыз табамыз. Жеңіске жетеміз. Әр жексенбі ұлттық арнада.